yo creo que es el tiempo de que tú le des al diablo. Yo honestamente escucho cristianos que me vienen y me dicen, hermano, si tú supieras, ¿cómo el diablo me esto? ¿Cómo el diablo? Pero hermano, es que te quiero seguir contando, seguirme contando que el diablo te está dando. ¿Para qué te escucho? ¿Para qué te me acercas? Para que también te suba al ring a mí también. Yo voy y le doy. En el nombre de Jesús le suelto la palabra. Está bajo nuestros pies. Está vencido. Si tú supieras lo que me hizo con mi hija, saliendo de la radio el viernes, aquí el hermano Víctor me queda viendo y dice, pastor, ¿dónde vamos? Vamos a morir por una vez. Hermanos, cuando yo llegué a casa, fui a ver a un hermano que lo había operado. Y yo sé que esa familia era una familia de guerra. Estaban fuera de demonios, son pioneros de la guerra espiritual. Estaban tremendamente por Dios. Y cuando yo llego a esa casa,